sinema teno ngũnenga vaa, ndwĩsaona mũndũ nũũvenwa aĩ mũndũ wĩkwatĩe nesa kũna. Ĩvenawa mũndũ ũla ũnũũmantha, na mũndũ ũla ũnũũmantha no mwanake wa mũika ũminie college. Oka anengangwa tũvesa tũu nĩthekeanga kabiashara, atesanga tũmindo ũu, atamba ekĩa kasũmba ka mbũkũ, ata mbũkũ kana ata tũkũkũ twathela. Ena tũvesa na yĩw'a kwĩ biashara ĩnĩkwĩtwa stop, mũndũ kũkwata million, ũveneawa vau yu. Kana no kalĩ wandĩkiwe kakambunĩnĩ, ũwĩw'a wandĩkiwe na wĩna tũvesa ũkwatie, ũveneawa vu, siendeaa vu. Kwoou ũũ nĩ ũlũsani ĩla ũkesa kwĩw'a ũyĩwa, ũkavaa ve kavulĩ kala ka 99, ĩĩ, amba kũete mbesa, ũsu ũkamũkũna ĩkovi, ũndũ ũyu mũtwaa polisi. Ĩla kwĩ mũndũ kũkwĩu, ai, nĩwĩsĩ natiie ũimantha kala kavulĩ ka 99, nĩwĩsĩ nĩnĩkakwatie. Ĩĩ, ndwamba ũtũma nũndũ nĩ na koi, na ndwamba ũtũma 1000 nĩ kenda nĩkũete twĩkomanĩa va, ũsu ona wĩkĩta ũmwĩa wĩva nũke na ũyũka akĩvakwa na mũsikalĩ. Ũsu nũkola mũthei nga. Okay. Katika tambo, katika sinema yu nĩ kenda namba ũkũtavya ĩndĩ, pala twatiie twoka mona atwĩtie mbesa yu kuma Rumuruti, na tamũtũmĩa 1500, nĩ kenda oke na lori. Ũkwenda ĩla wĩthukĩĩsye nesa vyũ, sinema nĩ Ũlũsani, starring wa sinema nĩwĩsĩ nĩ mũndũ ũkwĩtwa DJ Noma Noma, ena mũndũ wĩtwa Brother Matopeni, Matopeni, Victor Vito, Mũtina Mwĩsũkũ wa Kaume, Vai Pressure, na Ngũlũka. Sio squad ila ĩ sinemanĩ. Upande wa co-starring ve mũna wĩtawa Kadere, sio wa kũya Rumuruti, Paulo, sio wa Rumuruti na Muse, ĩthe ya Paulo. Sio mo ma co-starring ngalĩko ya ala meũtũvena yu. Lakini yu twamina ũtũma mbesa, yu eka ngũtavya ũsu nĩ wa kyumwa yu, nĩwĩsĩ takũnĩte kĩ wa thanthatũ ĩla tethĩie tũte weting'ĩ. Tethĩa tũnengi weting'ĩ, wĩsĩ nĩ mwana ũsu nĩwakũna simũ wĩyo ũsu tamanya kwakye nũtolokile na stop nũkũiũtwete ĩla ya kawaida yu. Kwoou yu ĩla watwĩie e Rumuruti nĩkũendie kwa ango wake naye wosembisye mĩio. Atwĩe nũsembisye mĩio, asembisye mĩio ku, kwoou yu nũndũ nĩwokuĩte, yu nĩtwĩsĩ nesa kana nĩwokuĩte mĩio ĩsu, kwoou yu tĩina wasiwasi. Atwĩe tũmũtũmĩe 1500. Syatũmiwe brother Matopeni atũma silingi 1500 ĩkenda yu ĩndĩ mwana ũsu akwate tikiti, nũndũ kũyendaa matatũ kũlika aĩ maloli. Mwana wĩthukĩĩsye mwana no manya mwana ũkũnthĩ kwĩa soli. Aĩ yu kũkũilika, na wasisya wĩthima ũkaiwe nĩw'o aĩ kũkũilika ngalĩ nĩ maloli. Ĩ, tũma 1500 nĩkenda nũke numĩe, navika Rumuruti yu vu nĩngwosea Nissan ndwae mpaka Nyahururu, nĩkenda nĩ connect sya kũka mpaka Nakuru nose Molo line. Eka mwana wangu tavya yu yĩu nĩ ĩsũna yake, nĩtwambie ũsũna ĩsũna ya mbee ta wa ng'ombe. Tasyoka ĩngĩ, tasũnwa ĩngĩ, tasũnwa ĩngĩ, mbesa ila tasũniwe syaũnengana 100 kenda tũkue samũ takuithw'e kĩting'ĩ. Yu tĩendee bado na ũsũnwa, vai kwĩsa kya kwĩsa kũng'amw'a, nthĩ ndĩte iwanga kĩthungo. Haya, sawa sawa, nĩtĩkatũma mbesa, na tamina mũtũmĩa mũna nũkosa ngalĩ we. Na yu ekũna, yu kĩla ndĩsĩ mwana ũsu, kĩla ndĩsĩ mwana ũsu nĩ ta mambaa ũthi vandũ ve kĩthii. Ũkethĩa nũkwĩw'a ineenea vu, ĩw'a tu, ũkaĩw'a nĩ ngalĩnĩ, basi, ũkamanya nĩ sawa. Wĩsĩ mwana ndamũtũmĩa 1500 nĩwoosa ngalĩ ĩloli, ooka Rumuruti. Tĩkalanga ndĩkatĩka communicate nake. Hello? Kwanza simu ĩsu ikambũla ya mwana ũsu yaĩ ya waraka wa amani. Wathi ũsu nũwĩsĩ. Hello? Sasa mimi, Mũtuku, sasa mimi ameshatoka huku, sasa ametoka huku Rumuruti. Na mimi naelekea, nimetoka huku kwa mashamba, kwa mashimo. Sasa nakuja huku Rumuruti, sasa ndio hapo naelekea. Sasa umebakisha ni kama dakika ngapi? Kitu tuseme tu dakika 20, dakika 20. Haya. Uko saa hizi nĩwĩsĩ atu nĩngĩ nao saa hizi kasimu kaikũnwa. Ithi tĩ Trans Nzoia. Tĩ Trans Nzoia. Na Matopeni nĩwĩkĩie nyama vu sya ũya yu ila tũũya. Ekĩa kĩlo kya, kĩlo kĩseo mũno vyũ kya fry, kĩna, yani kĩtĩ kya fry kya tumbukiza na kĩkĩwe kovisi. Na akasyoka, nũndũ mwana ũũ aetete malĩ, akasyoka akekĩwa nyama yake vaa ya nyusu ya matumbo. Ĩsu yake aye weka tondũ akuĩte malĩ ya mbesa mbingĩ. Na akasyoka akatũtĩsya sũva syana. Ũsu brother Matopeni, Matopeni, akatũtĩsya sũva syana. Akatũtĩsya sũva ilĩ, ilĩ, ilĩ kĩla mũndũ. Tetelete nĩngĩ mwana wa mbatetete stop ya bilioni 1. Twĩka masabu kĩla mũndũ esembaa milioni 300, milioni 300, wona mbesa isu siana ata we? Hai. Eh? Ekaji mũna okĩombola, okĩombola, okĩombola. Kawona ũndũ tĩkalĩka. Ũkweta mbio lĩka 100,000. Nĩtwasyũkĩte lĩka 25,000 ila kyathĩnzaa ng'ombe na kũũnya ũlulu ĩkana tĩathime ũmũio nũndũ wĩa nĩ umwe kafara. Na yu mwana ũsu nĩwooka, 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 nĩwavika, nĩwĩsĩ nĩtwĩmũnengete mbesa. Kwoou nĩwavika kyaũ, ta amina ũvika Rumuruti nĩwatũkũnĩa simũ we, nĩwavika. Ndatĩka 20 syathela, na kwa kweli nĩwatũkũnĩa simũ. Ũũ ti mũkola. Awĩsĩ, ekili akũna kasimũ kamwe kakwa, kana akũna ka Alex, vaĩ pressure. Ũkethĩa ithyonthe tĩsemba vala ve Alex tĩkombĩĩe vu mũtwe, matopenĩ mũtwe wake wĩ vaa, mĩtwe yonthe tũnene vu twĩthukĩĩsye nĩ kenda wĩsĩthĩa atĩ yu, tĩinakengwa. Yaani ĩteyĩw'ĩa kĩla mũndũ wĩyĩw'ĩa. We! Na wĩsĩ mũna wĩtawa Paulo ĩwoka, Paulo ĩwoka nĩwavika Rumuruti. Amina ũvika ũu atũkũnĩa atwĩe, "Hello. Sasa mimi nishafika Rumuruti, niko hapa sasa nataka kuchukua sasa, nataka nichukue sasa Nissan. Ya, hapa ni mingi, iko gari, iko mingi sana, sasa na connect ya kutoka hapa mpaka Nyahururu." Hai. Wa. Sinema inaendelea. Nĩwĩsĩ kana nĩwasa Nissan. Ũkw'a mbesa ila tĩmũtũmĩe nĩwatwonie mwana, nĩ mwana mũseo. Atwona mũikatũme sya kuma vaa nĩ nasyo bado balance yovo. Kwoou teetĩkĩla. Paulo osa Nissan, amina kwosa Nissan, amina kuondoka, amina kwosa Nissan, aondoka, ondoka nesa, nĩtwoka, ndrrr, nĩwavika Nyahururu. Avika Nyahururu atwĩa nĩwavika, atũkũnĩa simũ we, bado atũtavya atwĩa, atwĩa nĩ sawa, nĩwavika Nyahururu, na tika, tiũka ũtũma mbesa ingĩ bado yona tikiti. Iwe sitambitha, nĩwĩsĩ mwana aendee na ũbai trust, ũkwa ũmesu, monthe meũvenana, mailio vandũ ũtelinĩ, methi makeketha maiko na mbesa sitũ, makathi makatũmana mĩraa na mbesa sitũ, na mailio ũtelinĩ, kĩkosi kĩima, ve polisi, ve mũndũ wa ũkwĩtwa polisi, ve ũũ nũkwĩtwa wa taxi. Yaani, maili squad nene mũno vyũ. Nithyĩ tũũtũmĩka naĩ, tũtũmĩkĩte ta tissue. Wa, wa. Eka yu mwana ũsu nũndũ wa mino. Wĩsĩ, amino tu wĩsĩ ta kotita tũngĩa nĩ akili ithyonthe nĩwe. Brother asyo. Wĩsĩ mwana ũla yu andĩkũya noma, mũnonie mbũi syakwa syathela. Na kũiye malĩ ithela ve ĩngĩ yũkaa. Yu mwanake ũsu nũndũ ũkwĩw'a ĩneena, nũkwona ti andũ mena ĩtomo. Nĩngĩ mwana ũtamũtũmĩa ũtũvesa tũu nĩvĩte ũu ona ndaĩle mbaĩ. Embo no ũsu no weethĩvĩa sya kũka Nyahururu akonekiti ĩngĩ sya Nakuru. Wona mwana ũsu nĩ mũndũ mũungwana. Wena nĩkwate kachũva kangĩ kamwe va. Nĩngĩ naĩ namũũya kũmwenda nĩ mũũe kangĩ. Kwa nĩ mũsee nĩ mwonge naĩle ntha nĩ mbee wenyu. Yu wĩsĩ ti ovutetelete. Kwa malĩ yũkĩte. My friend. Yu nĩwamina ũbai trust, eyĩthĩa kuma Rumuruti mpaka Nyahururu, kuma Nyahururu eyĩthĩa ĩngĩ mpaka Nakuru. Yu tamina ũvika Nakuru, eka ĩwe yu vala tĩ, no akũna ĩngĩ simũ. Alo, alo, Dennis. Sema, sema. Saa ici ũkona ithyonthe to kĩla mũndũ akaeka ũndũ ũkwete onthe tũkokombĩa vaa simũnĩ kyongo kwakwa. Sasa, mimi sasa amefika, sasa mimi iko hapa, sasa na mimi iko kwa hii inaitwa Molo Line. Ũsi yu ngalĩko isu nũmĩsĩ ũkĩta kũlela mese ngalĩko isu kĩwe. Matovenasya, sivo, sivavo, sivavo. Molo Line, so hiyo inakuja wapi? Sasa, nani itakuja wapi? Kutoka hapa kwenda Nairobi, hii inakwenda kusimama wapi? Nyamakima. Oh, Dennis, nakuja Nyamakima, Nyamakima. Wĩsĩ nĩ wewe, wĩsĩ nĩ mwĩsĩ wa sisya Molo Line sio kaonga mabu. Ya. Hii kweli mwana wa malĩ yũkĩte. Mwana wa mwa masabu tũteka mwa tũkakonania tũkakethania mwa nĩngĩ malĩ yũkĩte. Hayo no kũlwa. Maili nĩ kwĩimesa si mwana wa ili andũ monthe tu mavenani. Tũveno nesa. Nĩwĩsĩ kana yu nĩtwamina kwĩ ũu. Tatw'ĩka tũtũme silingi 500. 500 matũma mĩtũkĩ ĩsu kũte na andũ ararũ ĩsu kũte mbesa nini. Matovenĩ ĩkalĩkangile tũvesa we. Ũkwa naye ũmwe vau ĩsangani, lakini Matovenĩ walĩkangile tũvesa we. Matovenĩ atũma silingi 500, atũma 500, alo mĩtũkĩ ndatĩka 3. Peter. Sema kijana. Si umepata 500? Sasa sisi tuko hapa sasa, ukifika tu Nyamakima, we tupigie simu, sawa? Simũ yatilwa. No manĩkwĩa ngaũmanthya malĩ yu nũndũ malĩ tĩsu yu ĩyoka. Tĩsu ĩyoka. Mwanangi ũũ wĩna ngũlũka mwako no vĩsĩ. Mwaikũya na mũiye vandũ ve atumĩa eve mbaa venekea yu nũona malĩ nĩyũkĩte. Nĩyũkĩte. We, na nĩ mũndũ wa mbuchalĩ kala kasamaĩ kave twambe ũya kamwe kana twambe kata. Kana aiye twetelange mwana syoke. Ũkwati nĩsĩ mano stop ithũkĩte vatha mbilioni. Na twĩsa kũana, imbesa kũana, na nĩsĩ vu nĩtũondokete na mapesa maingĩ mũno vyũ. Ma kĩtai. He, kĩtai kyaũ. Nĩwĩsĩ mwana wa ndatĩka siithela, ndatĩka ta siana ata. Ũkw'a mwana wa mũndũ wĩsĩ lelũ ũsu wa Nakuru wĩsĩ vala vaũngamaa, vethaa roadblock. Na mũio ũla ũkuĩtwe, twĩ sure nĩ mũio, nĩngĩ tĩyawonie nĩ mũio mũvyũ wathingithangya stop ĩsu wĩw'a athambĩte kusukusu na ĩvyũva, ĩyũvĩvya moko imele kya nthĩ. Aĩ twĩsĩ nesa kana nĩtwĩsĩ nesa nĩ kĩtumi kya kwĩtha brother evu nũndũ wa mũio ũsu ndwaĩ ũvĩta Ngiligiri. Nũndũ wa mindo mavisi ma UN me vau, kwoou No mpaka singi no asiĩe. Na tendaa brother, brother yu kuonthe wĩsĩthĩa nĩwe ũnũũtatwa nũndũ wa jeshi. Eka mwana ũsu ĩndĩ oke atũkũnĩe simũ. Yu kũtũkũnĩa simũ. Ona ti kũtũkũnĩa simũ. Yu kamũsele kala ka mĩio yatw'ĩkie nĩyatolokwe. Yu kamũsele, yu kaa ĩthe ya Paul. Kala kavangie kesi ũkũna simũ kavanga mũio ũtĩ yĩ sota. Ũkw'o nĩkokĩte ũtekea Paul vau. Nĩkokĩte ũmũtekea vau. Nakuru. Kakĩte ũmũtekea Nakuru. Kamba ũkũnĩa Alex. Paĩ pressure kamba ũmũtishia. Ah, sikia we Alex. Sasa wewe natuma kijana wangu sasa ndio achukue mzigo yangu. Sasa ndio nakwenda kuuza nyinyi naruka mimi. Sasa hiyo mzigo mimi nakwambia cha Mungu, walai Mungu moja hiyo mzigo hamtauza. Hiyo mzigo ni yangu. Nĩwĩsĩ kambĩsya vitisho. Ũkw'a kamũsele kũ kekũnoa mailio. Yu keenda kwĩvanga kayĩ ĩmwe na Paulo. Namo mailio mesa ĩmwe. Mbesa isi ũtũma makwete ũkũana. Kamũsele katishia nesa kana Paulo. Na wĩsĩ wĩkũna misoke na Paulo. Nũndũ ũsembie matie kamũsele, kamũsele kamatha vala ke ũkomkwanisya. Kũyu Paulo. Aimina ũtile ũsu Paulo akũnewa. Na unajua mzee, sasa hata nilikuwa nakwambia mzee amenipigia ako hapa Nakuru. Sasa mimi hata mimi nashindwa, sasa mimi nitaingia gari ya kwenda wapi? Wewe sasa uko wapi? Si niko, uko town. Na sasa unajua mzee pale anakwanga, mimi najuanga pale wanaendanga kukunywa hoteli hapo karibu na hizo matatu za Molo. Sasa si utaenda utembea mguu. Yute akwete ũsololo nĩ brother, brother. Tembea mguu, ndio upite roadblock. Ndio ukuje kupandia gari mbele, sawa? Ndio mwepe. Hai. Nĩwĩsĩ yu kĩamba kũevo. Ũkw'o yu kĩamba kũeva, kĩamba kũeva mwano, kenda kambe kũeva mwano. Kenda kambe kũeva mwano, mũsee yu mwene mũio. Nũndũ yitonie mũsee ũũ nĩwe ũtũkwatie ũsola na ana matũvene. Kũu ĩla katwĩkie nĩkaeva, nani Paulo atwĩkie nĩwaeva, ti Paulo mwana wa mũsee, atwĩkie nĩwaeva, yu atwĩka nĩwaeva etele. Ndatĩka ila syathelile, ndatĩka ta kalivu, ndatĩka mbaũ. Paulo esembie. Na mũsee atũkũnĩa simũ nĩwoosa mũio wake. Nĩkenda ũmanye yu ĩla wĩw'aa kĩyĩwa kĩĩ kĩĩsothi ũndũ ũngĩ nĩ kya maimũ. Mũsee nĩwakwata Paulo. Na Paulo nĩwasemba, na nĩwathi, na nĩwatia alekya mũio mũsee nĩwoosa. Yu eka ĩu, yu nĩwĩsĩ ti o vala vandũ nĩtĩkyanganyĩkĩiwe. Yu nĩtakyanganyĩkĩwa ĩngĩ. Mwana andũ asu mayatũnengaa vitisho. Yu nĩtakyanganyĩkĩwa ĩngĩ. Nĩwĩsĩ akũna simũ. Kamũsee kasya, "Sasa, halo, Dennis. Sasa mimi amechukua mzigo yangu. Sasa mimi amechukua mali yangu. Nyinyi anakuja nyinyi vijana bure kabisa. Nyinyi nakuja kuambia kijana wangu atoroke na mzigo. Hii mzigo mimi nakwambia kama sisi tulikuwa tumechinja ng'ombe haiwezi ibiwa na mtu. Hata nyinyi hamwezi kula hiyo pesa kama mimi siko. Mimi ndio nimechinja hiyo ng'ombe. Hawezi." Nĩwĩsĩ ĩtambĩĩsya ona ĩkwa kweli kĩndũ kĩĩ yu tikavekeo kola. Tikavekeo kola. Yu kamũsee, brother, Edward, leta niongee naye. Hello, mzee. Mimi naitwa Muthoka Peter, Peter Muthoka Matopeni. Sasa hiyo mzigo, sikia, sikia, hata kama kijana alikuwa anatafuta pesa kama wewe. Sasa wewe uko wapi? Mimi iko pale, pale ya Nakuru, Nakuru, mambita, Nakuru. Sasa nyinyi nakuja kuambia kijana wangu achukue mzigo aiba awaletee, na mimi mnajua hii ni mzigo iko na kimila yetu. Sasa mimi hawezi chinja ng'ombe alafu mzigo ipotee. Hata nyinyi hamwezi iba. Hii mzigo ni yangu. Wĩsĩ yu nĩtambĩĩsya ona kĩla kĩmila icho ũguo. Nĩngĩ ndaĩ mama nĩjua sina na andũ mana ku. Yu ti ona ũu nĩw'o. Wow. Brother, brother, wow. Ai, mũsee athũkĩte, mwana ũke kathũku, ke kavyũ mate ya siemba nĩ kosa. Yu nĩsĩ kambotile simu kenene na woka kambotile simu, tikambo ũmbana nzama. Wĩsĩ ũndũ brother boeka. No mwa boeka, no makambo mone chondo rwika mũsee, ũnũ ndũ wosa mali yake. Yu tatũngĩanĩa siongo vandũ vamwe. Ona sũvoka wethela, wakunda sũvoka ema. Yu kwa boeka tambe ũmbana. Yu, ekwa mũsee ũũ nĩwosa mũio wake. Eka nĩmũlĩkya yĩthĩ yũthĩte kana atho. Yu yĩthĩ ĩtũtethya, nĩngĩ yĩtũtethya ake. Yu tindilila mũsee. Ĩĩ nĩw'o brother Matope, nani Alex. Ĩĩ, nĩwĩsĩ mwana, yĩthĩ atũkũnĩa, yu no mathe ũkũnĩa. Tingĩ no simũ ya syatho, yu tikũnĩ, tindilila mũsee. Nĩngĩ na mũsee, ũka mwana na mũpawa yĩva, nĩvo tĩ ũthi vala ve pawa. Ĩĩ, ayetetĩkĩla nĩ, atha, kũnĩa mũsee ndĩ no. Hello? Sasa nyinyi, sisi, nyinyi nasema namna gani? Sisi mzigo, sisi ndio tulianza na nyinyi, lazima tumalize na nyinyi. Sasa nyinyi iko wapi? Hapana, sasa kama uko hapo mzee, si kwa nini huwezi kuja Nairobi? Sasa mimi nakuja Nairobi, hii mzigo naenda kunyang'anywa tena. Sasa nyinyi hii mzigo na, kwa nini mlitoa pesa ya kuchinja ng'ombe? Sasa hii mzigo itapotea hivyo. Na mzee wambĩsya kule boko nono kilo. Tamwe. Sasa, bozo. Hello? Wacha tukutumie pesa ukuje, si utachukua Nissan hizo za, nini hizo Nissan za kuja huku. Sasa mi nakuja Nairobi pande gani? Wewe unajua pande gani? Mi najua naweza kuja Thika. Ama nikuje wapi Nairobi? Sie weta kula ũtoma. Mũsee ndeuma Nairobi, evangĩte ndeelewa Nairobi. Nake ovu ona ũla ũkwĩta Opolo. E ovu ona asu onthe monthe na me, Monthe mevu sikoti ĩla nĩũtũvena yile mesanĩ. Mbesa yu atw'ĩka atũmĩwa, atũmĩwa 500 mũsee yu nĩ kenda eti nĩngĩ mĩio ti yake na tiwe wĩsĩ ũtũthĩnzĩe ing'ombe, tiwe wĩna mbaraka. Atũmĩwa 500. Atũmĩwa 500 alika nisaninĩ. Na wethĩa pala ũĩ nũkwĩw'a nesa nisani. Beba, beba, Nairobi, Nairobi, nyama kima, Nairobi, nyama kima. Wethĩa, ĩ nĩw'o mwana ũndilwe ti yaku. Nĩ yaku, nũkwĩw'a, ĩ nũkwĩw'a, wethĩa ũkũnĩte ũkwĩw'a. Ai mwana nyama kima ĩva. Na meũkĩla ũkw'a, akewa kũnanga eleve, kw'a kũnanga eleve. Nyama kima, nyama kima. Mbesa tatũma, isu tatũma 500 ikamba ũtũma na mũraa, maendee na ũchonga. Nĩwĩsĩ matũnenganga ndatĩka 10 vandũ vau. Ndatĩka 10 mamina ũtũnenga ngũsĩ amina ũvika. Mwana mũsee nĩ ũcio ũkũnĩte. Halo, apenda kuya. Halo. Halo, Dennis. Sasa mimi hii mzigo mimi nasikia kunjirudia. Sasa sisi ameshikwa na askari, sisi wote hii mzigo, mzigo ameshikwa na askari hapa, hii mzigo, hebu ongea na mkubwa. Ongea na mwenye mzigo, mwenye mzigo ndio hii. Ongea, hello. Mwana wao wasie wavĩndũka. Hello. Mimi naitwa Inspector Mwangi. Sasa wewe ndio unaitwa nani? Mimi naitwa Dennis. Dennis, sasa hii ni mzigo aina gani hii inawaka moto hii mmepatia mzee awaletee? Sasa hii ni mzigo aina gani? Nyinyi ni watu wa Al-Shabaab? Yu wona ĩkyavĩndũka. Hai mwana osie wosa mũio witũ. Yu osie wosa mũio. Brother ambia kwanenge simu isu. Hello. Mimi naitwa Senior Sergeant Matopeni. Nĩwĩsĩ wavĩndũa yu bani ilauni sio kũmania. Mimi naitwa Senior Sergeant Muthoka. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Inspector Mwangi. Afande. Wĩsĩ yu Senior Sergeant wa jeshi nĩ mũnene mũno vyũ mbee wa Inspector OCS. Kũu no mpaka amwĩte afande. Amwe, hebu songa kando kidogo. Unajua sasa hiyo mzigo umeshika. Hiyo mimi nakuanga kwa jeshi. Hiyo mzigo uko nayo, hiyo mzigo ukifika hapa nayo, ile pesa utapata, hutafanya kazi tena ya polisi. Wacha, wacha. Kwa hivyo sasa, kwani hii ni nini? Hii ndio nini? Lakini unajua sasa ubaya, unajua sasa tuko na operation na tuko na OCPD. Lazima sasa tushike huyu mzee, kwanza tuende na yeye station. Alafu sasa mtatuma tu kitu kama 15,000 tu tupatie OCPD ndio nitoke na yeye, kwa sababu nilikuwa naenda nyumbani, mimi operation nimemaliza. Yu ĩthukĩĩsye ndũtasolwa. Yu tũsyoke tũtũme 15,000. Isu inewe OCPD, nĩ kenda nũndũ operation ti ya OCS, nĩ ya OCPD, anewe, nĩ kenda ethũkange kyaũ, ethũkange mũionĩ. Wĩthĩe yu nĩwanewa we, ethũkange mũsee, mũsee ume ya mũio wake, alekwe. Eh? Atw'ĩka ewa alekwe yu. Hai mũsee yu, ĩndĩ yu alike ngalĩnĩ ya OCS, mambothi Mũrang'a matwae ndawa sya inya, na ĩndĩ maithi makoke na ngalĩ ya GK vate shida. Ndilũ tona nĩ nzeo. Patw'ĩka ĩndĩ tũtangĩi mbesa, nyie naumie 2,000. Matoveni asyoka umie 8,000, ũla ũngĩ syasangwa 15,000, tatũma ĩngĩ. Na tatũma mbesa we syauma o Mwangi, tona ĩsyĩtwa yaete. Vai Mwangi OCS, Mwangi no mĩkola ĩsu yĩilye ovu. Na nĩtĩkamina na ngewa Mwangi, nĩ kenda tĩminane ya Mwangi yu. Mwangi nĩtĩkanengane ndatĩka ĩngĩ mũsee, tĩkakũnĩa kamũsee kasya, "Sasa mimi niko hapa tu kwa polisi." Kenena mbola, "Niko hapa kwa polisi tu." Mzigo iko wapi? "Mzigo iko na huyo OCS." Tĩkekalange tĩkakũna. "Umetoka?" "Sasa amenirudishia mzigo wangu niko nayo. Lakini bado hajatoka, mimi nimeambiwa ningoje hapa nje." Wĩsĩ tĩona nĩw'o. Nĩkĩ naĩta asola ndilũ na OCS. Ndatĩka siithelanga siana ũndũ mũna, katũkũnĩa, yu kamũsele katũkũnĩa, katanĩte kasisya, "Hai, hai, nyinyi ni wanaume. Sasa mimi iko hapa, nimekaa kwa hii gari ya polisi, hapa nyuma. Sasa mimi iko hapa na mzigo uko nayo?" "Eh, niko nayo, sasa imesemekana, sasa si naenda Murang'a. Sasa tuangalie mama yake apewe dawa. Sasa ndio sisi nakuja sasa Nairobi." "Ai, Mutuku, sasa hii tutakula mzuri." Wĩsĩ kĩla mũndũ wanana, Matoveni ĩngĩ, asyoka ĩngĩ, "We nani? Tũnenge sũva ingĩ ile, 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 ile." Mala yũkĩte. Katĩ ĩno ya mbota na mesu twamboza olania, ũtile mwote tũthe. Mwana kĩla tũũya, tũyĩsĩ no ithyĩ tũkesa ũkĩa. Eka yu wĩthukĩĩsye ũmanye nesa kana nĩ mũsee nĩ maondoka, nĩtĩkakũnĩa OCS. OCS namũkũnĩa. Hello. Unajua mimi na drive. Na drive. Naelekea Murang'a, si tumesema naenda Murang'a, mzee ako wapi? Mzee ako hapa nyuma ya gari tu, ako na mzigo yake, lakini sasa nilikuwa nataka tufike Murang'a. Kisha nione mama, unajua sasa hasikii vizuri, nimpatie dawa niko nazo hapa, alafu sasa mimi nikuje tu. Hakuna wasiwasi, msikuwe na wasiwasi, kazi tunafanya, tunamaliza leo. Nĩwĩsĩ tĩmũnenge 15,000, makwete othe icio. Meokupa vandũ manai. Nĩtĩkathi ngalĩko, ngalĩko nĩmakathi mũsee atwĩe nĩmavika Murang'a, me nyũmba, mũsee nĩwauma, nĩwathi kũũya kũisya ng'ombe syake. Yu mũsee tu. Sasa ameenda kuangalia ng'ombe, lakini sasa iko wazee wengine wamekuja hapo. Sasa mimi hata hao mimi sioni mzuri, wanaongea polepole, wakiongea, wanaongea hapa. Sasa mimi naona ni kama wanaongea hii mzigo yangu. Mimi naona sasa mimi Sasa mimi sijui, sasa nyinyi hamwezi kujia mimi hapa. Ewe sitambĩa mwana ũũ nĩ Mwangi. Na emba Mwangi nĩwambĩĩa ũtavany'a, andũ atavya aũme angĩ, nĩwamatavya kĩndũ kĩna mbesa, nĩmatonya ũvena kamũseleka. Hai. Mwana mũtala mbu. Ĩndĩ sasa, Matoveni, ngwona ta wasi mwana wa aũme ano maũndũ mothe na mweno. Aiye, eka kwa ete nne ya muse. Hello. Uko wapi? Sasa niko hapa kwa mzee yangu, kwa hiyo mzee hapa kwa Mkuba, kwa Mkuba hapa kwa hii kahawa, kahawa. Wewe sijui kahawa na iko kwenda, iko kwenda kahawa. Wewe wewe ndilu nipu nipu. Na sasa wako wapi?